Yuav paub ntau thiab nkag siab tshaj qub yog koj los mus saib txog daim no lawm. Leej twg tsis tau saib tus thib 1 mus txog tus thib 5 no ces mus saib nyob rau hauv qab na. Peb los mus kawm tuaj EP 6 kham thib 6, kham pheej thib 6 ntawm no lawv hu tias kham pub phab npov. Kham pub phab npov no siv ua dab tsi yom? Siv los mus xwb ib qho mus rau ib qho, xwb ob yam kiag ne yom. Xws li xwb es los mus qhia npoob npog thij taab tam neej ub no na yom. Tus yaj phas xas Askiv lawv hu hais tias preposition, xws li muaj from, at, arrive, in, far, muaj ntau ntau tus pais na. Phas xas Suav ne ces lawv hu tias ciaj txwv yom, ciaj txwv, cong, zai, dao, li, yuan, jin, ntau ntau pais. Los yog phas xas Laus ne yom, caj, yu, hoj, nai, kai, kai. Luam tag nrho cov lus uas nws xav maj siv los mus xwb ib yam mus rau ib yam, ib co qhuab qhuav mus rau ib co, ib pab nyuj los mus rau ib pab nyuj, xav maj los mus qhia npoob npog txog xab thas thij tam neej thij taab rau peb kom peb paub tias nyob qhov twg, nrad, saud, pem, tod, tid, txog, tuaj, ub no kom peb nkag siab peb paub ne yom. Ces tus yaj qhov no ne yom hais tias qhuaib mas caj xab nws ne yom. Tam sim no kuv nyob nab qhov lus cas ces kuv mas caj xab nws ne yom, ces xwb tam sim no kuv nyob nab qhov lus cas thiab los mus xwb rau xab nws thiab ne yom. Ces nws yog tus no ces yog tus caj ntawm no, no ces los mus xwb ob qho no. Mas hoj nab qhov luam Vee Cas ne yom. Kuv tuaj xab nws tuaj ces kuv tuaj txog nab qhov luam Vee Cas ne yom, ces xwb los mus xwb hais tias tuaj txog nab qhov luam Vee Cas, kuv xab nws tuaj, kuv tuaj xab nws tuaj. Los yog peb xav maj hais lus lus yam li tias cau kaib qhuaij ne yom, koj ze ze kuv, cau yuj kaib qhuaij, koj nyob ze ze kuv. Nai hwv, mi miau tau neej, mi miau xoom to ne yom. Pas nai nam, cab duaib mws, maj maib theej toob maib no ces tus kham xwb nws yog nai duaib theej no ces siv xwb ib qho mus rau ib qho, ib yam mus rau ib yam, ib cuv mus rau ib cuv, los mus qhia li no rau peb no ces hu kham xwb, los yog hais tias kham npub phab npov ne yom. Ces seb nej puas tau nkag siab ne yom. Nej kawm txog tus no ces twb yog tus thib 6 lawm, peb mus kawm tuaj tus thib 7 yog tus xu thaib los.